Meeting hi achida haophoknisi kayākha ringphāra, ya, ara last session, ara mangazinwui last leiye. Page la yangkhala ara hi kupsanghai thāne, ya. First day thangmi hada mathang thang zattālakha. Varivarali kachungkha ningshiye, hikathā opportunity khamathā khamiwui vang, hikathā khangazanwui hikathālila hithāda shichinmida khaleiwui vang. Kala inala seihā sārāye, iwui tamkhui hinala, iwui ngalei apamli unglaga sheba ungsāngaiye, da i Varivarali sheba sāye. Ina government wui otla kachungkha interview, i hi ayarli iwui khararchan shuka hāngmihaowe. I ayarli PhD kupsangai, kala assistant professor university lila sāsāye. Kha shimpān kahaiwui thiliva i Imphal vak, ramvak ungpam kahaine. Interview la kachungkha zangai i hi, thāda ST wuilila mazangla unreserved lila thāda khangkāmi pampamma ya. Interview la vāzangai, result la mashok kha ina seihā sāye. Varivara da ili khi sāngasakngai khala yang da ina seihā sāye, ngathor kachida. Iwui wuklung eina seihā sāchinge. Chieina corona kharā eina, ina iwui diet clinic hi showe, online eina haophok kahaine i hi. Ya, chieina mathang thang hi pheirā phoke. Kha ithumwui apamli ungyangkhuilaga ina ning sākazak kachungkha leihaowe. Ithum shongwui apamli sokhami apamne, kha ithumna shichin yonkahai kachungkha leida leiye. Kashakazā hina khamataiya akhane. Varivaranava somiye, kha na aja khangachei kharā eina kachungkha shichin yonkahai leida lei. Ya. Rimeithuida ETNB wui women wui executive bing kala secretary Miss Yaopeili kachungkha ningshiye. Ma, athang ana ili mathālāk eina introduce sāmihaire. Ajakum STNB wui women conference li ini samphangai, khararchan sāngarummai. Ya. Chieina ana ajakum ili phone sārāye. Chieina rāmilu da hāngyana, chieina ina mathānthup eina i hithā opportunity kaphāne da ya. Kha Varivarana ili chihorāda khaleine, chi iwui kathem eina kharā maningne. Kha Varivarana imaram hilila pao hazatlu chi hi kharinga tui mang maningne, kha ithumwui tamkhui kahai kateonao Varivarana ili thangmet awor mikahai chinala, kateonala thāda tamchitheingaida meeting li zatte. I kachunga thāda achonakla STNB wui pastor couple meet lila chilila resource person sāmiye, laga World Vision arui Ojā Ramthing Kasar eina Ojā Banner Makan ashiwuila leiye, North East, Go for North East Network, chieina ashilila thāda, kathāda sāda, ngisolaga maramli zatte, ya. Chieina ningshiye, hikathā opportunity khami vang. Kala aja ina rāzanglaga kachungkha tamkhuipai, shukhuipaila zanglei kho. Doctor ne da i kazāt shongwui doctor maningne, kashakazāwui doctor ne, kazāt hi leiakha khi kashakazā shaikha phāra, khi kashakazā mashaikha, mashaikida chi shongwui doctor ne yang. Aram session hi kuphaila nathumna samphangngai kala counseling la sāmipaiye, khikha mathāmane, en thāda nathumli welcome sāye yang. Chieina atam hi shichin theilāk eina shichin leiye. Ajana kharene, ithum ayarli pamleilakha conference workshop li zatsālala, atam hi hithāda i matheilākranga i mirinli. Yang, ajava atam hi kachungkha leife, session liva 3:30 eina tangda sāngaidalei, chi eina tangda va, thāda matuila matuira ajava. Yang, ili atam kasāngkha mihaidalei, yang. Chieina pi, thāda arui pingai atamla ngasādaleiye, phazākhuilaga chāla mangkhuire, ya, ara pingai atamla rāda khaleine, kha mapingasak khavaila sākei inala hotnakei, ya, ringphānaiye, ningshinaiye, ya, Lungreiphung Baptist Church wui Pastor, Reverend Munrukwi, nali songainaiye, nawui coordinate sāda khalei hi songainai, angthor matuiminala hāngngaire. Lungreiphungwui awui yaonaobingli ana homda khalei hi, number one, systematic sālākda leida ashi ot sāda khalei hi. Ya, number two, discipline leilākda lei, laga organize. Ya, hi changkhatva katamnao akhawui quality ne wo, shipai akhawui quality ne wo, kha aja ojāna thānlaga, awui yaonaobingli khararnao san saikorali homtheilāk eina homlaga, hithāda ithumli atam chālāk eina chap chap sāmida khalei hi. Na aja rāzangda khalei ithum saikora ila zangda tamkhui khavai, shukhui khavai akha leilāk kho chi chi hāngchiphunngai nathumli. Khanao khanao meeting sālala ithum hithāi practice sāngasakngaiye. Ya, nashina lan chishot kahai saikora hila mataimida Varivarana somiranu chi chi hāngngaiye. Ina hāng, i program chi yangye, registration shākha shākha mangmei. Kha mi rāzangda khalei churches bing, members bing, delegate rāzangda khalei hi thangthangwui kashakazā china ngarānmida khalei hi kapai maningmana. Ya. Laga ithumliva speaker na chida ara chivak ngateida ngarānmilui. Chiwui items chi jiakha chiko tharā, tharāda khani kāda khaleina. Ya. Kha phasā vang kha sāzumraowa da phaninga. Nathumnava leishilāk eina ngarānmida khalei, kha phasā vang sāzumraowa dala machutluiya. Chieina ya, ishiwui ojā speaker akhana hānga, dietitian wui ngalemli phasāki jila ngacheera da hānga. Aram hi mashailu, hi shailu chi hāngpaishina da ya, chi hānga. Laga ringphānaiya, women wui conference, khare ya triennial conference hila pastor bing, yaokahomabing, kala youth wui kathānabing, kala awungabingla rāzanglei ya, deacons bingla rāzanglei. Ringphānaiya, shanao mangni kaji jiakha mayarnaola tangkhai ya, ringphānaiya achiwui hi. Chakhat ningshira kho, chi chi hāngngaiya. Kala iwui shimkhur, ikhareinala, iwui shimkhurnala greetings midalei, chi nathumli hāngchiphunngaidalei. Kala i hi Krihang, iwui pharākazang avurama Krihangna. Lungreiphung hi i makānshinga, ya. Katharan phei rānai sānikhala, ina thāda ram hi makānshinga, laga ashiwui landscape hi ringphāna ji ili, ya. Aruila Cosmo One leida, ya. Laga hithā ram hi kathāda hāngsida, katei Tangkhul ramlila kachungkha zathaira, i hi north, south, west, ya, east liva aja hina khare sāra ili. Chieina zatda khalei hi landscape hi yangakha hinao hila lui leida, ashiwui hi. Chieina athang ina ishiwui executive akhali kahāngna, lui hi shim masākāmisi phāra, ya, lui hi thāda shichin rāshungsi phāra. Kala pukrinaola leida. Laga tara, tara hi yang hili ground ngalemnaoli pukri kathumshi leida. Ringphānaiya, ya, thāda apam hi, thāda sokhami apamlāka, chi chi, laga ithumliva special sālāk eina zat kahung hi hāngmida, ya, ringphānada zatkhuiya, zat kahung hi kacham shiwui, kachamnaobingna zāya da avā iwui thotli chida khararchan leida, ya, ava mararai kathāda fu thāli hok herlala thiya da hāngda, kha zat kahung hi, ara shichin phokhaosa, chi chi, nathumli take home message hi hāngngaiya, ration mazāsa, ya, khiwui eina ithum mili depend sālaga okthuikida ration zālaga, ya, athang miss nala hāngngaiya, amai mathāngaiya, asā mathāngaiya, phasā mathāngaiya, kaongaiya, jiakha ration mazāsa, ithum leihao ramli kharda khalei, kashakazā, ya, shokda khalei hina khamataiya akhana. Ili hānga, ili yang katheibingna hānga, nava pura evergreen na da hānga. Tangkhulwui evergreen hi, achon ishi pastor akhana hānga, aming mapanluike. Thangmeisolāk sāpaina, achon changmeina tāra chi. Mashitsangla matheimana. Ya, chieina, ngasotnaobingna hānga, nawui amaiva chi shon chithāya da hānga. Ya, chieina, tara hi khamataiya akhana. Tara hina ari sāpaiki jina. Ya, ina unglaga, ayarwui eina unglaga, ungtheilaga, ukhanangmeithui chi chi. Shanaobing, khamataiya shanaobing hi, amaili map yeklaga zathao. Ya, khamor hi worting eina, iva khamor hi khamor chi aha kakazā kada phaningsāya. Chiwui topic li rāsāra. Chieina, ma, look great, feel great da yang, hiwui topic hi ina lairik kapā Joyce Meyer da phaolāk kahai women wui speaker akhana la yang, thāda, kathāda hāngsida, public speaker yang, Vareli katheiya shanao akhana, Joyce Meyer, Australian naona. Awui eina teomeikha ina idea khuilaga miss na ili phone sārāya, topic hi khensā ina look great, feel great eina sāhaosa da hānga ya, chieina. Azakla mathāngai, ya, ningla ringphāngai. Ning ringphākha azak mathā, nathum azak mathāla, mathāmada yang, iva shikahai chi thāda kazing shili langmei iva, ningai chi yang. Ningaila mathāngaikha wuklungla ringphāphalungra, ya, ningla wuklungla phasāla ringphāphalungra. Hi kathum hi, hibing hi balance sāakha look great, feel great hina li, chi leiki jina, ya, Vareshina sāda. Chieina rimeithuida ina Bible quote akha pāshokngaiya, 1 Corinthians wui chapter 6, verse 19. Ya. 1 Corinth naowui kapisang 6, akhum 19. Nathumwui phasā hi Varena khami, Manglā Kathara nawui wuklungli pamkhavai khoroshimna da nathum matheimala? Nathum hi nathum khalattawui maningmana, kala Varewuina da. Kharinga tuili hila da tharzari eina kapida lei. Shepshi chiwui eina hānglu jiakha, your body is a temple of the living God da hāngda yang. Kha na chi i Vareshinao sāda chi shichin leila? Na iwui phasā hi mathāda shichin leila? Ya, chi mashichin thāda matheimana ko. Date 3 wui eina rāzanglaga ishiwui tuikuili mathuk ngasak mayuishitlu da manglārinwui phazat hi speaker khamathāthābingna rāmatuihaira. Aruiva, aruinava, ya, aruiwui session hiliva phasārinwui pongli mathukluishit haosei chi chi hāngngaiya. Iwui Tangkhul tui makhamatui kha pheomilu yo, arumva. Chieina phasārinwui pongli ithum mathutkhuiluishit haosei chi chipa chi hāngngaiya. Vareshina sāda ithum phasā hi khiwui vang eina tharda mahaingaithu? Chila question sāya. Meitei Mayangbingva ma athumwui kawa kashai, hikhi kashai hila, morchai hungbing eina zatlala athum hi fashion trend da zatkahaina wo. Kha na iwui religion ya, ithumwui Vareshina sāda chipa chipa chida masāngasakngai chi. Aja ina phaninga, arui hili rāda khalei, ya, main shanaobing hi hāngngaiya, avungarā, kala avungarā sākida khalei future mom binglila hi question pa hi sāngaiya. Marakhali i matakhakna chi. Ajava hili date 3, 4, 5 hi kathum hiva khāngda leira kachikathāva. Yang kateonala khararhaora ajava. Women executive akha sāda, deaconess akha sāda, nawui phasārin china tharda haileila? Yang, chān khangazek atamliva ahānna kashutkhuilaga rāra. Church rākāra. Aruila khāngda leira. Date 3, 4, 5 eina tangdava khāngda leira nawui phasā hi, nawui khamor hi exercise masāngasakla, khamor maworngasakla. Matakhaknaiya. Women wui executive kathānnana jilaga khamorliva puiting eina zatsāra. Chi nana kathāda tamchitheiura chi. Chān ngazeksa rāra, office alungliva mazangpaithu, angnam china. I kharawui ngasotna akha leiya. Iwui shimli rākha a chotlāka. Khiwuivang do, a talap shāhao, kawa shāhao. Macho phapha chi hi, i thangkha khuram vākahaina, khaung chili, kawa shailaga wall li kasai. Iwui flower pot, ya, chili ngalemli. Chieina i kharana hiva ipreivana khararhaora dai. Ana brush eina sakchangda kashutta da hānga. Chieina i khaung atamli awui ngasotnaopa chila thangkha yaothuirāsai. As, doctor na hi strict va sā jijatna ya, strict sālāka iva. Nana chonang iwui wall li khi sā, i hi straight, iva straight na. Ya, chieina, nana chonang iwui wall li khi sāmihaoda, iwui flower pot nana spoil sāmira, da ina kharar china. Ya. Athu a hi rākha iwui shimli rākha chotna china. Chipava machotda khavai apam hi maleithu. Dustbin la ina machotdalu manamshi da kahāngna. Ya. Khananglāka, ajawui ithumwui society li kharing kharak ringda khalei hi ungtheikhuilaga, women executive wui chairman na jilaga chithāda kawa talap shaira. Ya. Phasāva ringphāngaiya, mathāngaiya, amai hi map mayekla zatngaiya, phasā tharda zatngaiya jira, kha khamor shongva mangasāmla, kaotheklaga doctor liva vāra, treatment vāra. Kha phasārin shongva tharda mahaingaithu, kashakzāva control masāngaithu. Ya. Aja hila hithāda hāngngaiya, meeting hili mida khalei hi kashakzā hi, ithum kachangkhat healthy sāsa jiakha sā hi piece akhali malānglu jina. Ya. Mai, shailamlāk eina shaisa, kha sā hiva, sāwui sākazā hi kapai maningmana. Aja ithumna Tangkhul ngaleili unglaga shokda khalei hi stroke, heart attack hi chungchangkhat lei ko. Ya, stroke hi kachiwui eina rā, heart attack hi khi eina shok, kashakzā, sā. Ithumna kaphaningliva sā hi aphinda khi sāra khala da phaningsāra, kachiwui cholesterol kachiwui hi. Cholesterol chuikahai chitharan, nawui hili stroke jiakha hili kangwok haiki jina hili ya, spinal cord. Heart attack na jiakha blood circulation thāda makhami vang, athang athao china chithāda panmiser kahaina. Ithumna si kachāngli, athao hi, seisā hi, main seisā hi hāngngai khangathor thuiakha atang eina leisāra. Chihon kamaina iwui phasālila, sā hi shaisangman, shaisangman, cholesterol chuiman, chuiman, iwui thingneiru chili chithāda block vāsāmi jina. Ya. Kapi eina thihaisai ji. Chithā khararchan chungkha shāi. Main pastor binglila hāngngaiya, nathumwui meeting li kachungkha zatda khaleina. Yang, chieina meeting kazatli sā mangmimana dala mashilu. Changphut hāngmira. Yang, thingna raha shaiphāphā hāngmira. Khaikaona hāngmiakha, ya, ningkashida enjoy sālu. Chili fresh fruits mamiakha chili khararlu jina. Sā mangmimada mashilu. Yang, nathumwui meeting chungchang khana ina unglaga pastor bing kula shikahai kathei riwa. Kha achi kachung hi stroke niwa, heart attack niwa. Chieina kasai kha iwui survey observe thāda ina analyze kasā chitharanli, meeting hi chungnada leihao. Kum akhali meeting hi kachungda leihao. Chili sā hi hoksā maningakha mashaimara chili hao, ya. Ojā ajawui meeting li mashoila hok tharuk shiva taithat leira. Mashoina chiva. Tharukli masuida leimara, ya. Chieina ithum hi, thāda, kathāng sida, nawui hi apam hi kaphung yangshokna kaphungna puida khaleina, ngachāngla mashisa ji chila hāngngaiya, ya. Ngachāng kasā, lui ot sāsa. Oh, khikhala yāmguila vāsāsa ji chi hāngngaiya. Ya. Aja irāng kashok eina Imphal liva season wui athei masamphangthura, seasonal fruits and vegetables hi masamphangthura. Khiwuivang do, ishi Naganaobing, Tangkhulnaobing, zangzangda, ila zangda, ngachāng kashili zanghao. Imphal li seasonal fruits and vegetables supply sāshapda khalei hi Khongjai pāshina wo. Khongjai pāshina. Laga Manipur liva Bishnupur district. Ya, one of the highest supplier grocery items hi ashina tai wo. Kha di Bishnupur district la nathumna shāda leira, ashila kachungkha sāzao te aja hi. Farm masāpai. Ya. Kala kaphungshongwui eina hantāsa jikhala Khongjainaowui eina rāki sāda ithum hi seasonal hi masamphang. Katei kum thāva pumpkin na pumpkin, khamatheina khamathei, ya, khamatheina khamathei, atam atamwui, ayola thei anā thei mashairala thāda samphang china. Kha ajakumva chi maningthura. Chieina ithum ngachāngla kāmeisa ji hāngngai, ngachāng kashi hi moreina da hānga. Ya. China. Chieina. Mikumo akhawui phasāli ithumna dustbin thāda shichinhao. Kha Varivarānava nawui phasā hi tharda hailu da hānglei te. Ya. Tharzarena hailu da hāng te. Kha na inava dustbin thāda shichinhao. Shaizang khangai ngai shaizanghao. Mangsang khangai ngai mangsanghao. Laga doctor li khavā hi, kum akhaliva medical checkup, health checkup hi akashiva sāmilu ji chi hāngngaiya, master health checkup hi. Ya, ngachāng machatkasei. Thinanai atamli doctor li vālaga kanmilu da hāngmira. Care va makhui hi chongva. Ya. Doctor Robin wui khararchan akha lei, nathum i pingailei, ina jokes akha phaimihaowa. Ari shailu chieina, ari kapimi chi ayi yangli. Nirobin hi phaolāk kahai vitamin akha ngasālei, yang kharei changlila. Tharā kaplu chieina, ayipa hina phangā mang kaphao. Akharali, i phangā kapla phaira chieina, akharana, "Ei, phai kaphānaira, pheisāla maleimana," da pamsakhao. Kha leilaga kazā ungluikahaina ayipa hi. Chieina Doctor Robin nathumna theiser leira, ishi ishongva, ya, a kachikathā doctor khalei chi chi. Chieina ara awuli vāki ngacheekahai ayi hi. Chieina ara awui apānao kashok akhali chapchāda zatsā chieina, cho lumashanda ili Doctor Robin li thanvālu da hāngi chi. Chieina A da thanvā chieina, "Na ari kayā shai, ari kayā kap?" chieina, "Doctor, nanava ning tharlāk eina hānghao, nanava tharā kaplu chi, ina phangā kapai," da hāngi chi. "Phai, phai. Ajapali tharāda phangā ungkaplu," da hāngi chi. Ya. Chieina, chieina doctor wui kahāngla nganāsei chi chi hāngngaiya, laga ithum shongli shichin yonda khalei, sāyonda khalei, practice yonda khalei khalei lei kho, ari hi ina shailaga hi phaiya jiakha katongali, chi shaikha phaiya, chi shaikha phaiya, chipa chi, chipa chi da, ya. Nawui phasāwui darkar kasāpa chiva na mathei, 5 mg shairaga, 25 shairaga, 100 shairaga, chi mathei. phone sāngaroklaga. Ya, iva ari chi shailaga phāda, iwui khoksao chi jiakha, lo milu da hotāra yang, phone sātāra. Iwui phone hi kachunga kakhanang kakazā pao mangna. Different e, thāda area wui einala rāya, kachiwui strange number la marakli masingngangaimana i. Ya, strange number la kachunga rātāya. Thāda kashakazāwui khangahānla zangpampamei, mei iwui chieina ikharali na hānga, phone rānga i masingngaimana jihaowa. Chieina hi marakli hili internet makhalei apamli pamda khalei chi ivang ngasāmkhuida khaleina chi relax sā chi leile. Chieina ikharana hānga, nawui Varivarana nali sāngasakngaida khalei te, hi nawui service te. Chakhatna, ngathor thak pung 5wui eina phone rāya, chibing chi masingkāmimana, pung 7wui chili singkānaowa. Ya. I hi kazāhaowa, doctor kachipali vāsi, marakli chithā khangahānla rāya. Lumashanna ithum kaphungnaobing hi, assist sāmikhavai makhalei. Chieina hāngrālaga, ina khararchan akha phaimige, iwui experience na hi, i medical camp li zatlaga, Huishu deacon akha, apreiwui marlai kazā kahaina. Chieina ina hānga, tālu. Iwuili tālu, ina thanvāge doctor li da hānga, ya. Da, mathānthup eina tāya. Apreiwui hi mangathurla pamda khaleina. Chieina ina doctor li thanvāya. Ringphālāk eina raikhui samphanga. Atam chālāk eina vāyangkhui. Operation la masāmana awui chi. Homeo li thanvā chieina ina. I kachunga allopathy vak mathānzatna, homeo shong thānzat china. Ya, thingnā rāhāna kasem. Doctor la mathān theikha masuilei da. Marakli baki einala vākhuimi china ari chi. Kaphungnaobing rālaga pheisā peida masingzat, chithāla kachungkha leihaowa. Test sālu jiakha ari loraga test sāra. Test li thing 10 vātākahaila leihao. Doctor li vālaga nawui complain hi chungna haida akuiwui ngateida test sāra. Ya, naopamwui test ngateida sāra, kidney wui ngateida test sāra, heart wui ngateida sāra. Test sāki jiliva pheisā hi chungna da tāhao. Ari lokhavai va maleithu, kha homeo liva chi mathāmana, ari va chi mihaowa, ya. Chieina chilila discipline leilāk kahaibingva homeo wui einala raishap chungkha samphanga. Kha allopathy wui ari chungna da shaikahaibing, athang akha chi shaikaphai, chi shaikaphai da chi ngapon shaida khaleibing chi, chibing chiva homeo wui ungshaila kharai hi atam zanga, discipline maleikha. Chieina hili hāngkhangai mention akha sākhangai pana ina, hāngngai panava network. Ya. Network wui, hili network wui business kasā zangsākha ili phaptāngwui khaila masāmilu, kha ina clarify sāmingai china. Aja ithumwui apamli, shanaobing, main shanaobing, network wui business khangareo kachungkha leiya. Ya. Amway wuina, sorkasai leilei. Provida, Vevetos, mai sākatheibingva kachungkhana shāngkhuida leiya. Kha, Vareshina sāda, shichin yonkahai pa chi, i shāngkhuira, kha hishong iwui, ari lo shaida khaleibing paliva phasā hi zakshing zakzai chi pa chi masāsi. Nathumna yorkhalailu kha doctor li consult sālu, chi maningakha ithum thā profession, dietitian or nutritionist bingli consult sālaga yorngasakngaiya. Network wui ari hi ya. Kachungkha sākazat leilei kho. Nawui phasāli calcium hi suppose, 800 mg thangkhali darkar sāi jihaosai. Kha nana 1000 mg va yorsanghaosi chiva kupkahaina. Ya, zāda khalei, mangda khalei chipa chiva, awui kidney va ungsāzu phokhaina, liver va sāzu phokhaina chi. Chi iwui shimkhurlila shokhaowa wa. Ishanili kachikathā rumeiva akhana network wui ari ya wa sāngaida, lumashanna da, ana rumeiva sāhaida lumashanna da lokhuimi. Ana shaisang, awui phasā pava yup yup zanghao, akhanā langkhok vākahaina, side effect chida rai. Ya. Chieina network wui ari hi ithum ningshirsa chi chi hāngngaiya, network business sābing zangsālala ili nguida makhuimilu, hipa hiva tharda hāngmingaiya, clarified sāmingaiya. Ya. Chieina, athang ina hānghai hada. Ari hi doctor li vāya jilaga ari hi kum sharanda diabetes leida, kum sharanda chi shaiching chila masālu, ara ina manguikha apam kachida primary health center leiya, doctor bingla medical camp la visit sāser leiya, chibing chila nawui glucose chi check sāmilu chi chi hāngngaiya, sugar level chi. Yang kum peida nawui BP wui ari chi shaipam, doctor na shailu da 2020 wui, 21 wui prescription chi singlaga chi vālolaga shaipam 23 eina tangda yang. Nawui hishongwui liver eina kidney va mar chi sāsuphok haine. Chieina ari shai hila ithum ningshirsa, pheisā maleimane, jire. Arama kazā ungngaikha mirin kankui khavaine da lakh lakh vāher tāluire. Chi hi arui arui shokda khalei ithumwui context ne wo. Ithumwui society wui context ne. Chipava i hi mi kakazānaobing hi chungnada assist sāzat haida yang, hithāda kachungkha shoklei kho. Chieina last stage li vātheikahai. Chi kachungkha shoklei, chieina chipa chi masāngasakngaimane. Ya. Chieina, ithumwui phasārinli mathungsaksa, jiakha, mathukhuiluishitsa, jiakha, khare kachāngli, awayina shichin rāda khalei, kashakazā hila, practice sāsa, chi chi hāngngaiye. Ya. Kala, athumna shichin rāda khalei, thingna rahā, kachungkha leileiye, corona kharā atamli kathā, doctor bing eina ngayurlaga medical camp zatchine. Ashina vitamin C rāyao, ina naramli shakshidei chā leilaga shakshidei lak lak shailu jikahaine ina. Ya, controversy va zathaote, athum eina ithum. Marakhali athum eina ithumla debate sāla ngavaiye. Ya. Ithum panava kasā kapai eina tangda, nawui kashakazā hina ari sāvailu jine wo. Nawui ari, i ari china kashakazā sāvailu machingne. Ya. Chieina shakshidei hi ajala ayala rālaga mida lei ringphānaiye. Ya. Naramwui leire da phaninge, lokhui maningsāmare hiva. Kha mothei, mothei kazā hi atam ngavāsei, phazākhuilaga mamilu. Achāva ngathorwui chā khamangli misi phāre jine, mothei hi ya. Chi maningsāla shimli unglala, maphazāranglaga mothei pa hina reida zālu. Ya, mothei hi. Phazākhuilaga shaiki kaji athei sharaiva shakshidei thā, arui, citrus fruit ya, komla thā, champra thā, chibing chine. Kha mothei thā, apple thā hiva maphazāranglaga shaiki kajine. Mai shepshiwui arala kha shusei, imitate la sāsei, kha thei, in a right way, khamashung shong eina ithum shukhui khavai sāsei, chi chi hāngngaiye. Ya. Chieina aja hili, nawui ningla, phasāla, yang, kala wuklungla, manglāla, hi mati hi balance sālaga ringvā khavai sāsei, chi chi hāngngaiye, chithāsei chi nawui phasārinla mathukkhui chi leira. Chili langmeida topic li hānghai thāda, look great, feel great hi nali ningla ringphākha, phasāla ringphāmei, phasā ringphāmeikha, ningla ringphāmeiye, ya, chipa chi hāngngaiye. Chieina, Vareli kathei shanao, Vareli kathei shanao hiva ningla ringphā, wuklungla ringphā, ningaila mathāmeiye da hānge lairik kapiyabingna. Kha na aja i chi sāli ka masāli khala, chi chi question sāngaiye, Vareshi akhawui shanao akha ngasāda, ava akha ngasāda. Ya. Shokrada khalei, ava sāki kajibing, kala ava sāda khaleibing, ya, preinuibinglila question hi haingaiye. Khiwuivang eina nathum hiyākha ngachang shihao? Nawui naoli zat hāngmiki kaji hi kayākha chothao? Maggi na han sāvaida khalei chi khiwuivang do? Moreiwui ot shokhaowa da mimi. Ya, aja Morei shongwui ot kashok Miko. Miko jila. Sunday breakfast jila. Sunday coffee jila. Chithā chi nathumwui ningli phasāli mathāiya da phaningla? Ya. Achonang chang research kasāwui athishurda Manipurli, Manipur University li research kasā akhawui report samphang athishurda ayarwui eina seinu ungda khalei Tetra Pak, ya, Gold Taza ranu, Amul Tea Series ranu, Everyday ranu, what thāda seinu samphangda khaleibing hi MU li test sā jine. Chili oxytocin level, oxytocin da hormone akha leiwa. Chiwui level hi chuilāk eina leida lei. Ayarwui eina ungda khalei seinubing hi. Oxytocin jiakha hormone ne, hi shanaobingna nao vaikahai chitharan breast milk, awui anuwui, anu hi chungda shokkhavai, chiwui hormone chi secrete sā jine. Ya, ithumwui phasāli. Kha, aja India wui company nava khi sāda lei, Amul company nava khi sāda lei, Nestle company na khi sāda lei, oxytocin hi seikeida khalei chi kapsangmingaine wo, oxytocin hi level mangvāla. Kapsanglaga seinu semshokda khaleina wo. Chieina chi aja ithumna mangsangda khaleina wo. Ya? Ningsharsei da hāngngaiye. Ithum ayarwui otli chungnada depend masāsei chi chi hāngngaiye. Ithumwui apamli, apam kachungkha leileiye. Seila keisei yo. Nepali naobingli sei kahom, sei kahom pashida phokmida yang. Seihom pashida. Ithumna keipaira de, sei hi. Ya. Ithumna keihaosei chi chi hāngngaiye. Ithumna keisei chi, seili mizāki chi azat hila tharmeira, mathāmeira, khawo kachungkha leileiye. Ya. Thāsi phasālila masāzāki chi. Chiwui vang eina aja ithumwui khanuithotbing, shokrāda khalei naoshinaobing, zingkum chiko, class 4, 5 kāda khaleibingnala anu ngawo phokhaira. Shanaobingwui kachāngwui chila rāphokhaina. Mayarnaobingna chila chi pampam. Akhon chi hoarse eina da coarse sākhuilaga ya. Chiwui sākazā kachungkha leilei wo. Hormonal imbalance hi kachungkha rākahaina. Laga thaklāk eina sārthak haoda. Kashakazānana wo. Ya? Kashakazānana. Na ina ngachāngkāda ot sāsi chi, otla sā. Yang pangshapla chishot, shaironala shongsak, activity la leilaga ot sāsi chi, ithum mirin okpaimeikharra. National Health Survey wui athishurda lifespan, ara mida khalei hi, Indian naobingli mida khalei hi, 65 li malāngthura. Tangkhul ngaleili ina kazat, ina yaokazatli, i East pak va chā mazatna, kha North, South, West hi zathaida, khararnao hi chākha matheithura de. Ya, khararnao hi chākha matheithura de. Marakhā, zingkum hi ithumna shusang sāda khaleina. Mai, ithumwui mirin hi Varivarana singa. Kha na ina mathāda mashichintheiakha, ina chieina kahāngna wo. Ari arai shailaga thida khaleibing chi. Mai, hang sālaga athumna mathimana. Khalattana vāngkhak thida khaleina ngaraichai da hāng china ina. Mangui sāni khalei. Phasā Varivarana nali semthang hi, na kazāranu da mamimana wo, masemana wo. Awui zakyuikhuila ithumli ringphālāk eina semmei. Kha na ina shichin yonkahai. Ya, mathāda maintain makasāwui vang eina, iwui mirin hila shusangsak, kazātla rāleingasak china wo. Na khalatta nawui phasā hi value leida khuileiakha makhuili khala chila question sāngai. Nawui phasā hi mirror li yanglaga, ngalā khamathā, yaron khamathā, aza khamathā hiva, ina hāng china ngasotnaobingli. Ya, nganuilakha vei ina hāng china. Iwui vangva yaron khamathā, ngalā khamathā chi hi amai nanda kazat. Ya, kuisam thalāk eina seklaga tharzari eina kazat. Nana sari sangda khalei chi, tharzari eina sang, pheihop kashut zaksaklaga, mathingrik tharzari eina kazat chi, chili khamathā hoi. Iwui vangva mathāsera, Varivarawui themsakna. Yaron zakshiya, ngalā mamathāmana chi hi i pāksāda mahāngna. Ina admire kasā hi chithāli sā chi. Tharzari eina kazat chi. Khakmang namshila, aha kashut zaksak hailaga yang. Shanaobingna lipstick kachā tek zaksaklaga kazat chili khamathā mahāngna. Amaiva hi shongva inchi avuvu kalaga teira. Aja rāshungda i face wash chungda masingna. Tarumangna iva, tarumang eina sāmathāi iva amai hi yang. Sabonna chungda masingna. Kha kashakazāpa hi maintain sāki chi. Tarum thaina mangki chi. Ya. Chi maningla preinaobingna yang, na khalatta value sāda khuiakha makhuili khala chi chi hāngngaiya. Nana mirror li ungyanglaga, ya, iwui amai hi zakshira yang, mep yekphok haira chira. Hi shongva Oriflame na, oh, khi do, Magnesia chila, aman kasak sak chungkha leida, yang. Chibingwui thingkhani thingthumwui ari ta chi khuilaga, akharli pokhuilaga, pheisānao chi pokhuilaga, chi maningakha ngathumda ngasotnaobingwui eina khuingasaklaga, runkā mamanlaga, chithāda khuilaga, amai chi neokhuilaga zatra. Aramava amai tap ta haiakha mep mang. Nawui ari khloliva thing khani thing thum amai ariwui tāda leira. Kha hishongva, thangkachida nana shaida khalei, mangda khalei, lupā 5, lupā 10 chiva tāchingda khalei chi khi do chi chi, chila question sāngaiwo. Awo shongva tharda mahaingaithu. Kashakazā yonda zāhaola. Atam chāda maphazāthu. Kapipam machāthu. Yang, phone yangpamhaida. Phone wui sākazā kachungkha leiye. Achakum STNB li khavāli, mahāngmara amingva. A hi mukbang sāra da pamsāna. Kha ina na mukbang sā, mukbang wui maramlila rāzanghaida masāla tanghaowa. Ya. China. Phone sāngnada sāpamhaida naongarāli kashakazā hi mathāda mahāngmirarthu. Atam chāda masāmirarthu. Preiva, sorry, akhara ngarā, shimkhur ngarāli zāthamanam thāda mahāngkhami chungkha leiko. Squash changphutnao ngailaga kasā theikhamthing eina nailaga zākahaibing. Fridge liva, nawui basket liva, hanyur peida leida khalei, shuitākida leida khalei. Phone li ningsangnada yangthuida ya. YouTube. Chi maningsāla phone kasā, pung avu kalaga phone sāpamhao, pungkhai lāngda, matuipamhaida. Shimkhurli zāthamanam thāda mahāngmirarthu, kashakazā hi mathāda mangarānmirarthu. Chithālaga kachungkha leilei ithumwui society li, ya. Technology wui reisangla athishurda. Kha, shichin theilāk eina shichinsei chi chi hāngngaiye. Ya. Chieina, shanaowui phasā, ya, arui arui, ajawui shokda khalei women's wui health issues hi chunglākko, ithum shanaobing hi. Lumshanna lumshanna, ithum shanaobing hi. Ina hānge, i nao maleiranga, kha ina hānge, i hi nao hiva i mayarnao ningchāngmei china. I khalatta shanao sāhaida, shanaowui struggle sākharā, shanaowui phasāli health problem rāda khalei hi i lumshanna chi. Ya. Ajawui thot hili 2023 hili women's wui health problem chungmeikap chi hi naopamwui. Naopamwui problem hi chungleiko. Naopamwui cancer, last stage sākahai, symptoms hi aware masāthuda. Ya. Health, laga heart problem, diabetes. Iwui ngasotnao akhana arui arui a research sāda leiye. Pre-diabetes, borderline li zatda khalei hi shanaona chungmeiye. Wukhananglāka, shanao zingkum 25 hila diabetes leiphok haina, borderline li zatphok haina. Ithum ningshirsei chi hāngngaiye. Cancer is curable. Diabetes is not curable. It's a curse. It's a silent killer disease da hānge diabetes hi. Ya? Nava matheimara na diabetes leilei chi chi. Na matheisālapai, aware masāsālapaiye. Test sā chieina shākathum shāmati kahaisā. Sugar level check sāli. Cancer va, when you treat at the right time, at the right moment, it's curable. First stage, second stage zatleilakha cancer hiva raishapko. Kha na ina third stage, fourth stage vākahai chiva, that we cannot guarantee. Diabetes hi shanaona chungmeithuiye da hāngda lei. Sugar level, no, doctor li vākha, diabetes check sākha, nawui hi type 1 kha type 2 lei chi ngahānmilu. Doctor bingna mahānglākmara. Diabetes leida athumva arinao kapimila chihonghaora. You visit any private clinic, district hospital, doctor bingna na type 1 leiko, type 2 leiko da mahānglākmara. Hāngsākha phāye. Kha, aja rāzangda khalei, shooting eina rāzangda khalei, saikorali hipa hi hāngngaiye. Doctor li vākha diabetes check sākha iwui hi type 1 kha type 2, doctor da ngahānlu. BP leiye jiakha, BP lei jiakha, kachui kakhanem lei jiakha matheimana jiwuira. Ya. Diabetes wui symptoms kha hāngmira. Ya. Kashakazāwui eina rāda khaleina, ithumwui shinju ngalānaobing, ya, ningshirlu. Shinjuli thisangna, shinju hi kachangkhatva healthy food na wo, kashakazā hi. Ya. Kobi har makasang shaiakha phāhaira. Chili hanshinao sanglei. Ya. Khi mamei do. Kobi shailaga awui masim kāngaiakha, nana aphur sangngaiakha sanglu, nana aphur awon eina mix sāngaiakha sālu. Chili athumwui besan naosang lei, it's very healthy, ya. Kha rākashoi hi healthy masāmana chi, rākashoi hi khina marao. Gas sāshaprala. Mimi, ya. Mimi, waiwai. Hibing hi athum hi directly or indirectly chemical sangsera. Ya, phasāli ungsāzukpai. Chieina aja shanaobingwui naopamwui problem da directly or indirectly chinala affect rāda khaleina. Ava ngarā rāzangda khaleibingla hāngngaiya. Mimi nao hāngmilaga, haru nao sangmilaga, naongarāli chi mishailaga school machiholu. Arui effect chi arui marāmara. After 10 years, 20 years, chili theira, na naongalāvawui kazāt chi chili rātheinaora. Ya. Chieina diabetes hi ithumna kathāda theira khala jiakha, na hi zālala, phazāngaishonra, thaishonra na hi. Laga ngachirngaishonra, tara mangaila, mamangla ngachirngaishonra. Very simple example, ayarli na ngachirtāhaolu. Zāleng raira jiakha chi diabetes leikahaina. Shimhaida rā china. Nawui ngachiru chili sugar chunghaida, kashim hi chunghaida. Ithumli, athang i doctor li, pastor li ngahānkhuira chi malaihaina. Pancreas hi khi hokhala matheimana. Tangkhul tui eina. Pancreas hi apai changla maningna wo, awukwui azingli khaleina wo. I ngahānkhuira chi malaihaina athang. Doctor li, pastor li ya. Amu singzatda khaleina ina, ithumwui digestive system wui amu chi iwuili phone li zangai. Chi pancreatitis da kazā kahai leizangsākha hili ning shursei. Ya. Ithumwuili hormone akha leiya, insulin da, pancreas na secrete kasāna wo chi. Kha ili pancreas kahowui organ pa hi rākazā kahai chitharan, insulin hi mathāda mamirarthuda, insulin kali zatda, ithumwui ashili zatda khaleina wo, ashili sugar zatda lei wo, blood glucose. Chili insulin hi mathāda mamirarthuda, na hi type 1 rākazā kahaina, diabetes. Type 1 na kazā jiakha khi theira, insulin kakapbingli type 1 kazā china. Yeah. Type 2 pa hina jiakha kathao haibing, obesity kathaobing, chili kachungkha type 2 hi rākazāya, chiva insulin makapmara, kha ari eina mishaira nali. Chieina sugar free, sugar free da phaolāk kahai chi, chi mashichinmilu. Kachikathāva standard na da diabetes kachung hi, diabetes hi chungnada leida shim kaikhaliva sugar free haimida, choice nawui eina. Ina chonang vākharar china, mi akashili. Khiwui eina sugar free, sugar free manglā china, iva diabetes maleimana, sugar free la masangmilu, sugar la masanglu, sangra jiakha sugar pa sanglu china. Sugar free hi doctor bingna sugar free shichinlu da hāngsālapaiya. Kha company wui business pa chi pheisā ungzang khavai Kha ithumwui phasāliva indirectly sāzatda khalei kho. Hunkhava nawui sugar hi control sāmira, kashim chi thāda nali control va sāmira, kha hi shongva, asā shongva sāzatda khaleina. Chieina kashap eina tangda sugar free mashichinmilu, sāpaiakha diabetes leilaga kashim hi shaingai phalungakha, ithumli Christmas li yaoshaishonda khalei chi khi marao, phaolāk kahai. Kurchini chi. Ya, kurchini chi shaimilu. Kurchinina phāmeiya, laga khoiru. Khoiru hi phālāka. Khoiru jiakha company wui maning kho, Dabur thāwui chi kahāng maningla, athumva sugar sangsera. Kha ithumwui kaphungli shokda khalei. Khoihi, ya, khoiru chi, chi shichinmilu chi, chi hāngngaiya. Kashim hi shaingai phalungakha. Ya. Diabetes hi ishi changkhatva atam hi ngateida leiakha mathālāk eina tamchitheingai china. Diabetes li misconception kachungkha leiya. Doctor li vāra, ration shailu da hāngra, ration ungzāra, kaothek onhaora. Na diabetes leihaoda nali kaothek pamlu machim kho, danger na chi, coma vākāki china. Sugar hi. Chieina i sugar kazāt lei chila mahāngmilu. Ya, ishi Tangkhulnaobingva diabetes li sugar kazāt da hoda. Chi wrong term na. Terminology shichinda khalei chi yonna. Ithumwui ashili zatda khalei blood glucose na wo. Chi glucose jiakha sugar maningna wo, chi ngateiya. Ya. Ithumna zāsangda khalei, mangsangda khalei katonga hi energy mishoka wo, pangshap hi. Chieina ashiliva glucose eina zata wo. Chieina i sugar kazāt lei jipa chila mahāngmilu, diabetes lei da hāngmilu. Yang, akhali ngahānakha sugar kazāt lei. Laga wukkhanangpanava Tangkhulwui every household hi diabetes va avuvu khanini zangser leidei. Ya, check sāsa ji kachungkha shokra rila. Ya, chieina ning shursei, nathumna ration hi mazāla, zingkum ava lui ungvāserhaosei, lui vāsersei, ithumwui kaphungwui mā hi, hina khamataiya kha, khawo aripa chi mashichinmisei, chi chi hāngngaiye. Khawo ariwui shichinwui sākazā hi, khuwui, Tangkhulwui khu akhali shokhaine, aming hi mapanluike, khu aming hi. Aramli ngareore, chieina conference leiye, ya, sports meet leiye, chieina khawo ari chaihaowe je, yaronglabing chi khangacham kazatne, chieina khawo ari chailaga, chiwui ground ngalemli, preinao, nao vaida khalei, kachāng phangā vaida khalei pam chizatne. Nao hi ara atam rāhaoda pharākhui chitharan chiva nao chi sheshulaga shokrasai. Ya, khawo ariwui sākazāne chi. Chieina aja ithumna theiki chiva gynae. Ya, gynae jiakha gynae jilei. Ya, poppy. Achāna Khongjaiwui MLA na hāngda awonwui vang khalini ji. Ya. Kachi meaning sālungwa shiva. Gynae, aja ithumli sāzada khalei. Gynae wui sākazā hi kapai maning kho. Ngaleiwui harla katongana khuihaine. Ei, iva, iwui farm gynae malingne sāla nawui khongnaina linghai kaji, khup sāza phokhaine chi. Chiwui tara chi ithumna mangserda khaleine. Ringwui shong vāno, achakum i West vak zate. Puit leiye, ya. Kaphung chi, chirang kaphung, Varivarana somikahai apam chi shichin yonda leite. Ya. Wukhananglāke. Chiwui sheshu kachungkha shokrasāre sākazā chi. Ya. Chieina, ithumwui Tangkhul society li hāngsei jiakha, achonthang iwui incident akha hāngmihaoke. Winger li zat chine hi, marak marli Ukhrul la kāye. Town church pāshina holaga, chili kālaga tarāda leilaga, preinao khani, leishilāk, leishili eina ithum, i hi last line li samphang chine winger wui, window ngalemli pamhaina anina. Khi khuishokmarao. Take after lunch and breakfast da hoi chi ya, talabwui abbreviation chi. Chi khuishokrasā chi kho. Thuiphut kahaina ani chi. Laga wukhanangmeithui china. Sivāsā kashuila phungzat sālui chine. Plastic li mathāda maromla. Chiva i mei haokahaine. Vareshiwui thāda achamna i malaikahaine chi chang chiliva. Chieina thakta naniwui chi bag li sanghaolo. Nanina window changli pamlaga chi phutluida. Passenger hiya kazat leiye. Chiva chang chi masāmilo achon khani chi kahaine. Kashi masālo. Laga naniwui sāda leira yang hi nganamshiroina. Yaruili zatre jiakha packing thāin sālaga zatlo da khararmi chine. Talabwui abbreviation hi take after lunch and breakfast da hāngi ji. Ya, mashungmeida. Kha kaikhava, preinao kaikhava, ngalānao kaikhava, kapi thuikhareoda eina, tākhareoda tara mamangla chipana, heisanglaga thāda, zātam manam kahāngla lei kho. Zātam kahāng, zātam manam kahāng atam changliva kitchen li pamleilaga va chipa chi mashichinmilo. Iwui experience samphangkahai kho. Glass tara mangre chieina chiva angnam nganamkahai. Han semre chieina chi singlaga shikha chila, khili do, green eina white color eina leifui wo. Chinao chi hithāda sing singlaga yang han, mathāda apāng mamchi chieina han ungsā chieina han chiva spoil sāo. Ningshirlo. Kashaila mashaimilu chi chi hāngngaiye. Ya. Chieina ithumwui talab thā, raja khaini thā hiva ithum kashap eina tangda makashaina phāmeiye, chi chi hāngngaiye. Ya, laga Goa. Achona ina STNB li vālaga pastor akhana ngahānne. Samkhamangva kathā. Samkhamangva kathāsi da hānge ili. Ya, amange chi pamningla. Kha mibingna mangda khalei chi. Chila mamayāmane chi haine. Chieina, Goa, ya, hi hānghaowa da ungshai sālu chi maning kho. Goawui anā, ya, Goawui anā hiva phālāke. South India liva, shanaobing hi nao pharālaga anu maungthura jiakha, Goawui anā hi mishaiya. Kha chili athum shununa kateonao zangra. Betel nuts la kateonao zangra. Kha chi addiction tālu chi maning kho. Chi kathum mang hi shaiakha shanao vang va phālāk china. Khamakhao rāda leilakhala ithumwui kachāng chāngwui chilila, thāda mathāda makazat leiakha chi chiva shaipai. Ya, kha chili addiction tālu da mahāng kho. Hi khamathā shong eina kahāngna, kha addict tālu da kahāng maning kho. Chieina, nathum rāzangda khalei, nathumli hāngngai pānava, kashakzā hi khamataiya akhana, phasā maintain kasā hila khamataiya akhana, na iwui society, church hi semkāsa jiakha. Ya. Kashakzāla maintain sāphalungra. Ya. Preinaobing, kathao kachungkha leidaleiya, obesity. Ya. Obesity kachungkha leidalei. Hiwui side, hiwui complications hi khi meikhala jiakha diabetes la rāzanglei, heart problem, liver. I hi zam mamangla kathāda i liver rākazāokhala yang, chiwui question la rādaleira. Hili rāzangda khalei. Zam mamangla i kathāda liver rākazāhao, kashakzā eina kharāna. Ya. Awo kathao hi, kachunga fatty liver leiko. Zamkhamabingna cirrhosis. Ya. Kha awo kathaobingna kachunga hi fatty liver leiya. Ya. Chieina, shanaowui problem akha leifuya, gallbladder. Gallbladder hi ngalungkui form kasā hi chungchangkhatta. Mayarnaobing pāna kidney li ngalungkui kazang. Shanaobing pāna gallbladder li. Ya. Hi kathāo lei jiakha ngachiru hi marakli sāngdala makhanglu. Ya. Ngachirula sānga kakhang hila kidney la sāzuiya, gallbladder la sāzu pampamma. Ya. Chieina kashap eina tangda ngachirngai leiakhava, garili zatla khamlu, ngachir tāhaolu. Ngayā shong mathuingai kasiksikli, mathuingaina mashokla, kapam hila kakhang hila, nawui arama UTI infection la ungzang pampamma. Ya. Chieina chipa chi masāngasakngaimana, kha ina kasai kakhengli ithumwui mi hi, ishi East vakwui mi hi hongkorpai. Ya, ishi East vakva hongkorpai hi shaina de. Thāda akhali akhali vāla hongkorpai, hongkorpaili everyday dala hoda ya. Hongkorpai hi shaisa, kha ngathor ngazin, ishi Krihang vashiva ngathor ngazin hāngshaishapda. Ya, chieina East wui khu kateila chithāda sāda leira, chieina hongkorpai hi kashap eina tangda ngathor ngazin hiva mashaimisa chi chi hāngngaiya. Ya. Thāda awui sākazui kachungkha leiya, diabetes khaleipala advice masāmana hongkorpai hi shailu da. Kala hi akrok kakazābing, tonsillitis khaleibing, ya. Laga allergic sākatheibing. Hongkorpaiwui kankhana hi chang maleimana, alu pāna kannamei china changkhatva. Diabetes khaleibingna alu shaingaiakha alu chi lepmihaolu, tarali rulaga hailu, chi fry sāla, French fry sālaga shailu majimara, eron palila, kangshoilila, thāda hāngshailu. Ya. Alu shaingai phalungkha. Chieina, iwuili client akha rāya, hongkorpai mazangla zat da zāra khala da hānga. Ya, chieina ina khikha mathāmana. Phasā vangva kankhana hi, theirā theithā, ringrong theithā, dal. Ithumna dal hi chipatna de ya. Thangkachida dal shaiakha dal li chipatda ithum hi. Laga khian shaikhala jiakha, khian shaikhala. Dal shaimarala. Kha dalna phasāli ngachonda khaleiva kapai maningmana, nawui sāpānina maningmana wo. Thingna raha. Ishi East va sokhami apam dai. Kharar zangla, khararwui thingna raha ngateida shok. Lui vāla, luiwui hanthing nara ngateida shokdai. Nawui sāpāna sāzungngasakda khaleina da. Dal hi kahungpa hi chungda mashaisa chi chi hāngngaiya. Masoor dal va chi ya. Shaingai phalungkha mix sāsa. Yellow, black, green, red. Rainbow thāda, multicolor. Mix sālaga. Mai, theirā thei hi ina, kasāngkha haipai kha mahaipai ni khala da ina, chat chat ungsākahai ila research hi. Theirā thei shokhaora da ara season. Ya. Theirā thei hi ayar mayang ngaleiliva masamphangmana. Kha hi phālāk kahai kashakazā akhana. Shagol hawai thā. Ya. Laga ringrong thei athā. Ringrong thei thā hi. Hithā hiva shaikhalailu, diabetes khaleipala shaikhalailu, hipa hiva recommend sāya. Ya, hiwui kankhana hi. Kha sāpa hiva thangkachida mashaila, hapta akhali khanishi shapshappai. Ya. Laga ithumna kaphaningva hoksā. Hoksā hina zakshimira, saisāpa hiva red meats, ya, awui aphimangda. Kha nawui cholesterol chuida khaleipa hiva red meats na wo. Culprit pa chiva red meats na wo. Laga harsā, ya. Sākapai tangda khaina phāmeiya, ya. Kha kapowui khai maning ko, morei shongwui khai chiva. Ashi, thāda shaiphālākla machimana. Sākapai tangda ithumwui kaphungwui khai hina phāmei jina. Tampakwui khaila ari sangsera, ya. Khikhala, achonang chang thangjingwui season kuphaira de, water chestnut, ya, fox nut. Thangjing hi kathāda sākhala jiakha Meiteinaobing hina ara ari chaikahaina, Loktak, athumwui apam pukhri thālei, ari chailaga chungkha shokvai, chi chaisanghaira. Ara thakta minvai, hakvai da ari sanglui ji. Ya. Even khongdrum, khongdrumwui khararchan leifai. Ishi Tangkhulna akha, preina akha hi, Imphalwui eina khongdrum hi loka ji, changkhatva ramli lei hi jina wa khongdrum thāiva. Kha ana Imphalwui eina loka jina. Chieina lokalaga, akhama thā hāngshaira da thuiyang ji, kahak khaleisai ji. Hili khaleisai ji, hili kashokhaisai ji. Chi ari kakapna wo. Ya. Chieina chithā chili ithum ningkhangshar hi darkar sāya. Phadikom eina tangda ithum malingshaingailakha, Meiteinaobing tampak pambingli depend sāhailaga, tunikok thā, ya, phadikom thā, ithumwui kaphungli shokda khalei katonga ithum malingshaingaimada, ya, katonga tampakli depend sāhaoda, Meitei sāmlila depend sāhao. Chieina hānga, nathum kaphungnao da, karāda kaphungnaobingna azing, ration Meitei sām hi lozat jikhala da hānga. Laga ayarwui eina khaung, ya. Chieina, khikhala ration mayaomana dala mashilu, ya, ngachang kāmei khavaina ithumli, lui vāsā khavaina, ya. Chieina. Chieina. Ning ringphā phasā, azak thāda, nawui ayet unglāk eina zatngai, ning ringphālāk eina zatngai jiakha, akhapana ithumwui sari kasā, way of dressing, hila leiko. Main shanaobingli hāngngaiya, ya. Nana rarhaisālala, nawui kashakzā hi mathāda maintain sāo, dress hi mathālāk eina nanpat eina zathaiakha, na mathāshonmara. Ya. Kha chi maningla, mina hi hānghaowa da nathum kasā zangsākha ili nguida makhuimilu. Korean wui culture, Korean wui serial marnada yanghaida, second hand la Korean wui kachungkha ungda khalei thāya, fashion hi ya. Korean preinaowui ara kashula kachungkha leiko, ngalānaola ya. Kha china khamataiya maningmana. Aja ringphāya, i hili meeting hili rālaga, kachungkhana kashan ngavai zatda khalei hi. Tangkhulwui kashan shang hi, paida khamathā maningmana. Ya. Mathānai. Long pant sanglaga thāda kazatla phāya, kha way of dressing hila leilāka. Mina sanghaowa da i sangra chipa chi masāpaimana. Nawui vang machāsālapai. Ya. Meeting akhali vālaga ina dress shakzā hi mathālāk eina sāzat sālapai, kha ili comfortable makasā. Chithākha, kathāng sida, nalila, tak yangkharālila, comfort makasā hi leipampammei. Kha nana dress hi chālāk eina sanghaiakha confidence la leipampammei. Ya. Chieina, if you want to be look great, feel great, ithumwui sari sak hila kachungkha leiya. Ya. Miwui arala mashusei. Ya. Bag eina tangda iva, ishi, iwui kazat zatli ithumwui traditional bag hi shichinhaowa. Ya. Oh, brand wui khi mi mera ungranu, i machakluimana, ina hiva ungpamkahai thiliva. Let me be more traditional, ya, cultural hi ithum maintain sāsei chila hāngngaiya. Ya. Shanvai chonvai khamathā kachungkha leilei ithumwuili. Ya. Chieina, dress mathā eina sākazakzak hai. Kashunglāk eina zat. Hi shongva hungping eina yang, morchai pava, kala hi warding einala mazatsei chi chila hāngngai. Ya. Nawui dress saksāwui athishurda tharzar eina kazat hila sāngasakngaiya. Ya. Nawui phasāla. Nakha shaphaira, feel contentment, ya. Shaphaira chila ngavāsei. Shanaowui ningkachāng hi mashapnei. Akhara ngarānala theilei. Dress aja akha vāthei, for example, chi vālongainei. Ya. Pheihop akha vāthei, chi vālongainei. Shaphaira chi malei chila. Kha chi maning chi mamathā chila, ya. Ithum khalattala contentment hi shaphaira chi hila leisei. Ya. Chieina stress wui maramli teomeina hāngngaiya. Ithum hi stress, ya, stress leisera mikumo hi, ya, tension, ya, leiserda khaleina. Kha hiwui ungsāzada khalei pa hiva ningna ngareoserhaida, ya, ningna sāserda khaleina wo hi. Chieina ina university li zangleilakha, ishi professor bingna hānga, senior professor bingna. Iliva Chang eina zata yarliva. Chang nava kathā chikhala, atam kachida always you are smiling. Ya. Thāda na hi ngalāva mamathāmakho da hāngya athumda. Kha cute sānaiya. Nava atam kachida thāda manurimeina thāda zatshonna. Naliva problem maleithula da hānga. Chieina ina hānga. Mikumo akha sāda khipāng problem maleikida leisera. Kha problem hi ina chungkhuisa chungkhuipai. Ina solve sākhuisa sākhuipai. Ya, iwui tungli khaleina. Iwui problem hi nali share sāda, yes, 50% nana help sālapai. Kha another 50% va i khalattana solve sāki kajina. Ya, chieina atam kachida ithum stress hila ning otla chungda masāsei chi chi hāngngaiya. Ya, ning ot marnada sākha asar lamli 70 years kākahainava Alzheimer da shāda leira. Khararnaowui kazāt hi rāshokser china. Ya, ning chi shimānkahai. Ishāva chi kazāda leiya. Ya, Alzheimer kazāda khaleina. A hi arui 77 years na. I shim pānhaira, i tamkhuihaira, ina yaruirini thāda zatda lei, a khikha matheimana. Shimli thāda kasai kha ishāmei ishāchonna yanglaga pamda khaleina. Ya. Chithā chila marāshokngaimana. Iwui mirinli ishāvali chithāda rāshokhaida ning ot marnada sāwa athumli. Ning kateo einala rāhao. Ya. Hithā hi nathumli marāshokngasakngaimana chi chi hāngngaiya. Ya. Chieina shanaobing hi migraine da leizarlākta. Ya, migraine da leizarlāka. Chieina ning ot hari marnada masāsei. Migraine rākazāhaiakha phāmeikap chiva champra maningakha khamkhuithei. Khamkhuithei, champra pava season vāhaoda, khamkhuithei pava ishi east vakwuina mathāmeithui kho. Ya, north wuila i test sāhaira, west wuila test sāhaira, i green tea semra khamkhuitheina, chieina east wuina mathāmeithuiya, chieina khamkhuithei hi phum, hangsangkhala haida, arila sāpaipaida ya, ava ina miracle seed na da kahāngna aliva. Khiwuivang da awungarala chi mangkaphao, constipation leihao, indigestion leikhala chi mangsangkha chi phao. Ya. Chieina migraine leiakha khamkhuitheinao chi, tara lumbu lumbunaoli sugar machinao sanglaga thāda khailaga manglaga, kashilakha minute 10 tharāda phakāshikha ngasāmkhuihaolu. Migraine attack sāhaiakha ya. Chithāhaiakha aram kathuiliva na fresh sāmeikhar haoki kajina. Ya. Chieina ithum hi stress marnahaiakha gastritis la marmei kho, ning eina wuklung hi mari lei kho. Gastritis leiya da nana ari shaishon, ariva na chang leilāk eina shaihao. Kha nawui ningli chingri kahai maleithu, khamathān hi maleithu, wukkhanang shon. Ya, ning teoshonhaiakha chiva nawui gastritis chi raiki kaji maningmana. Chiva guarantee mishapra. Gastritis wui next kida ulcer. Ulcer wui next stage kida stomach cancer. Ya. Chieina gastritis hi kashap eina tangda haophok thar leilaga kashakzāla maintain sāsei, kala ning ringphālaga, ning chingri eina kapam hila tamsei, chi chi hāngngaiya, Vareshina kasāda ithum. Ya, ning Problem leisera, issues leisera, ups and downs leisera, kha ithum seihā sālaga, seihā saksanglaga ithum ringvāsa chi chi nathumli hāngngaiya. Ya. Chieina exercise kasālaga sāsa, kaphungli kapam sārna da lui ot masāsālala physical activity hiva ngavāsa chi chi hāngngaiya. Ina zāsangda khalei, mangsangda khalei katonga hi shairanu shokngasaksa. Ya. Chithākha exercise sāhao, chithākha azakla mathāhaowa. Ya. Thāda kasai kasālaga pam, sālaga pam, kathao ngaila thaosang mamān. Azakla thāda, kathāda sā glowness, glow hi maleimana. Ya. Khamathā hi maleiluimana. Laga shanaowui problem akha leifuya, thyroid. Ajawui ithumwui society li chungmeithuida kazāt problem leida khalei hi, naopamwui cancer, thyroid. Thyroid hiva ning sharphungra. Ya, shanaobing. Thyroid hila kachui khanem leifuya. Naopamwui problem leihao, nawui kachāng chāngwui khamakhao chi mathāda regular masāthu, monthly cycle chi, na khikre sāphohaira jiakha, bera leiphohaira jiakha, kindly, lumashanda doctor li vāhaolu. Ya. Thyroid hi mathāda mayangakha thyroid wui cancer rākatā lei. Chiva china sakshimei jina. Shākawuili apā kathāva zangshonna, thyroid wui cancer hi. Kha chila ari shailala, chemo kaplala, radiation khikhi sālala, maraikhuirarluimana kho chiva. Saklāk kahai cancer rātāhaowa chi. Main, naopamli ka jiakha kuingatok vākaisa. Kuingatok vāka jiakha phasā khangateili cancer hi vātāisa. Chungkha leiya. Chieina thyroid khalei hi, thyroid nana lei maleimana jiakha very simple. Thāda ithumva thāda khayang eina theihaowa, nawui hi chin hi double eina thāda seki sāla tāhaora. Ya, mayarnaobingva thyroid problem leimana. Very rare case na. Kha shanaobing, nawui hithā apāng, pāngthei thāli thāda, ahui chi thāda, fat chi thāda extra eina rāhaora. Nawui khaishang thā chi ya, kahak eina shokhaowa jina. Laga thyroid hi china hypo na, hyper vana sālala kaoshon. Ya. Sālala na hi thāda kashak zāva, chithā lei kho, naongarābing kachithā lei, shanao kaikha lei kho, avāvana, inao hi vitamin mishaila, zālei zā, phasāva mamathārarthu. Very high chances thyroid problem rākahaina chi. Ya. Thyroid problem leikahai kha nao kasem hila problem rāhaowa. Mai, aruiva IVF leileiya. Ya. Kha care kakhuina phāmeiya. Thyroid hi maleikhavaiva sāki jina. Thyroid leira jiakha ithum kathāda sāra, kashak zā ningsharmeira, physical activity, exercise hi sāphalungra. Ya. Laga phazā khuikhareoda green tea mamangsei. Ara December rārālei, winter, ya. Dik, pastor bing chān ngazeklaga, cup kathum matila mangtāhaila mathei. Thangkhali green tea va cup khani hi shappai. Kathum hi shappai, maximum. Chili malānglu. Green tea na da ayar shongwui. Ya, ishi naongalāva ayarli zatda ana green tea khuiungmida. Iwui ngasotnaona khuiungmida. Chiwui flavor kachungkha rāra. Flavor chāchā eina leida ayarwui green tea hi. Ya. Kachibing chi infuse sāiwa, artificial nawa. Chiwui side effect va kazāt kachungkha shokkida lei kho, cancer. Ya. Chieina ithum green tea hila kashap eina ningsharsei. Green tea manglu da kachungchung mamang phāphālu. Chi chila hāngngaiya, thangkhali cup khani kathum hi shapshapaiya. Phazā khuiakha green tea mamanglu. Phazā khuikhareoda green tea khamang hi nawui indigestion, nawui awuk shong sāzada lei kho. Nana zāsangkahai kashak zā chi. Nanava maintain sālāk eina zāhaora. Ya, ya, doctor na hāngda ajiva green leafy, thingna rāshaihaosei, sā mazangla chi, mathālāk eina maintain sāla shaihaora. Arama green tea mangsangkahai chi tharanliva kathā marao, poison onluikahaina chi, ngalāngda mangsanghaida. Ya. Green tea hi kaphāla phālāka, cholesterol kachuibingva green tea manglu, kha manglu da mangphāphā machilu. Don't take right after food, ya. Porridge lila mamanglu da hāngngaiya. Chipava kaikhava insomnia, mapikapai lei kho. Ngayāli thāda thuimathuklaga mapikapai ya. Chithābing chi recommend masāmana. Chieina green tea hi sāpaikha ayarwuila mashichinsei, ithumwui apamlila leiserda khaleina. Ikhara iniva green tea semmei. Ya, teomeikha ngawui entrepreneur na. Green tea hi umorok einala semmei. Corona kharā hi sokhami atam ngasāya, ngasopamlaga ini research kachungkha sāya, laga list out sālaga hi trial zat china ini hi. Chieina umorokwui green tea semshoka, khaying kakazā vang phālāka, ina thangkha ini ngasopam leilaga ina, ithumwui khaying zākha umorok shaingaina da rāda kharing hi, ya. Thākha chi shaiakha raikahai thā chili. Natang thāda muilaga leida khalei chi. Hithākha ishi green tea hi try sāsana da green tea semshoka. Ya. Kha khaying kakazāli chi mangsangkahai chiva hi sāsanglaga awum sāzumna. Green tea, arui umorokva. Ya. Green chilli eina semsi awuk chiva awuk chuira. Chieina umorok einala semmei, khamkhuithei einala semmei, kala ithum shongli leida khalei, leiserda khaleina, hanshi ana einala green tea semmei. Hanshi anawui green tea hi zatlāka, ya. Laga ishiwui green tea hi tampakwui mina loya, Ukhrullila ishi supply sāya, kha ishi Ukhrulwui miva standard chuiya da Korean ara ayarwui pa mang thuihaowa, ithum local wui pa hi matheimithu, ya. Chieina tampakwui mina ishiwui hi khuilāka. Chieina hanshi ana einala semmei, kala khikhala, black rice chi, ithumwui manui kazik pa chi, chi pa chinala semmei. Kha chi manui kazik hi ithum kaphung shong eina masamphang kho, tampak luivai athumwui eina khui china. Ya, green tea chāchā semkahaina ishi hi. Chieina arui shogri kahung pa chi, chi pa chinala semmei. Ina hāngda khalei pava ishi green tea semmei da, green tea ana ngateida lei kho, green tea ana hi mix sālaga semda khaleina chili, khikhala thā ingredients ngateiteida zanga, arui yaingang thāla zanga, ya, yaingang hila khamathā akhana green tea li shichinna ishina, chieina ginger, ithumwui hui chi kakhareli awayina shichin rākahai, ara hybrid hi chungna hao, ithumwui apamlila awayina shichin rākahai hiva, leisā sāraira, shimān sāraira, kha ishiva chi pa chi phālaga shichin china, ya, chithāeina semmei chieina. Sākpa eina tangda khareli awayina shichin rākahai chi, chi pa china khalei sāsei chi, chi hāngngaiya. Aya ara chili Ojā Victor shili kaphazā chitharan ashiwui kitchen chi khamathei puiting eina haida khaleina, chieina ashiwui khamathei akha ina akao ngui, hang sāda khalei chi, haida khalei chi theilaga, teolaga inava popcorn ka china ashiwui chi, chi maningla official khamathei hoi chi. Chi ukhanang lāngke chi, khila ina nashiwui chithākha hybrid te china. Ayarwui einana shaiphānai chi, chieina kazik pa chi, ithumwui khamanui pa chi, chithābing chi mashimān saksei da kahāngna wo. Ya, chieina ithum hi mā eina tangda, mamchi eina tangdala ara aming chāchāt leira te. Ya, ajakum i Krihangli unga mamchi khayao atamli. Chieina khaung chitharan, mamchi mirinli first ajakum ungtammei i. Ya, chieina amingla chāchāt leikahaina, iram tuila khareliva mamchi hi, mā aming hi chāchāt lei china, kha chibing chi mashichinthu. Shivāmei. Chiva hybrid wui hi ina hāngda khalei pa hiva, hybrid wui pa hi chungna da ithum, kharartang sida, IFAK pa shina rāra, o agriculture wui eina rālaga rāyaoda khalei chi, chibing chi i chungna da, kharartang sida, encourage masāngai chi. Kha ithumli awayina kharewui shichin rāda khaleibing chi, chibing chiva shichin sāngai chi. Ya. Pava phasāli sāzaki chi kachungkha leiwo. Chiwui chi, hybrid wui hi ya. Mai production va mathāsālapaiya, kha phasā vang ungsāzada khaleina. Ya. Chieina ithum ningsharmeisei chi chi hāngngaiya. Chieina ithum Vareshi akha shoklāk eina thangthang ithumli somida khalei hila, kashakzā mavālākla somida khalei hila, ithum shānkhui theilāk eina ringvāsei chi chi hāngngaiya. Chieina James wui 1 wui 22 li hāngkahai thāda, nganākhui kahai maningla, khuikahai mang maningla, otsak einala sāshoksei chi chi hāngngaiya. Kasāngkha matuivāhaira, pingaila zanglei, ya. Chieina ningshinahaira chi chi hāngngaiya, hina kuphaowa.